Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi thayyibin tahirin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta ya hayyu ya qayyum taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi niyyati wal qawli wal amal. Alhamdulillah babana ila disina. Na'udu ila darsina fa anhayna al-barihata aw anhayna qabla yawmain anis sa'ati wa anil yaumi wa anis syahri. Jadi sudah kita habiskan tentang hari, tentang jam, tentang bulan. Sekarang lebih ke kegiatan sehari-hari. Jadi kegiatan sehari-hari madza ta'mal. Jadi tanyanya madza ta'mal, seperti itu. Madza ta'mal, apa yang kamu kerjakan? Jadi kalian lebih menceritakan kegiatan sehari-hari. Madza ta'mal. Madza ta'mal fis sa'ati tsalitsati sobahan. Apa yang kamu kerjakan di jam 3 pagi? Nah, apa yang kamu kerjakan di jam 3 pagi? Berarti gimana? Yes, kalian menceritakan. Kalau madza ta'mal atau madza taf'al, langsung perbuatannya ya. Jadi kalian sebutkan langsung perbuatannya. Kalian mengatakan fi sa'ati tsalitsati sobahan astayqizu minan naum thumma atawaddau li usalliya at-tahajjud. Nah, misalkan kalian mengatakan begitu. Jadi saya nanti pengen mendengarkan bagaimana kalian itu ketika ditanya jam itu apa yang kalian kerjakan, kalian jelaskan dengan bahasa Arab. Jadi fisa'ati salisati sobahan. Adatan itu biasanya atawaddau li usolliya tahajjud thumma aqra'al Qur'an. Saya berwudu untuk sholat tahajud, kemudian saya membaca Al-Quran. Begitu. Itu di jam berapa? Jam 3. Bisa ati ya, di jam 3 pagi. Ini bisa improvisasi nanti. Yang nanya bisa improvisasi artinya apa? Bisa menggunakan jam 3, bisa menggunakan jam 4, bisa ati rabi'ati, bisa sobahan, bisa lailan, bisa atil ashirati lailan, madza ta'malu fi sa'ati ashirati lailan. Nah, ini saya bebaskan ini untuk kalian improvisasi sekreatif mungkin untuk menggunakan pertanyaan madza ta'mal. Sekali lagi, kalau pertanyaan madza ta'mal itu tidak, jawabannya tidak a'malu tidak atau af'alu tidak. Tetapi pertanyaan madza ta'mal jawabannya adalah langsung pekerjaannya. Kalian sebutkan pekerjaannya apa? Langsung kalian sebutkan misalkan fisa'ati rabi'ati masa'an atarawwadu nisfa sa'atin thumma aghtasilu li usalliya al-asra. Jadi saya olahraga jam 4, kemudian saya wudu, kemudian saya mandi untuk sholat asar. Misalkan begitu ya. Jadi ini lebih ke improvisasi, bisa sobahan pagi, lailan malam, naharon siang, masaan sore. Seperti yang kalian sudah pelajari. Jadi begitu. Nah, jadi template-nya ini
Tetapi boleh kalian apa? Improvisasi. Nah, madza ta'mal? Madza ta'mal? Ba'dama. Jadi semuanya awalnya madza ta'mal. Madza ta'mal atau madza taf'al ya? Sama. Jadi madza ta'mal atau madza taf'al. Jadi madza ta'mal atau madza taf'al. Ba'dama tastaiqizu minan naum. Setelah kalian bangun tidur. Setelah kalian bangun tidur, apa yang kalian lakukan? Ba'dama astaiqizu minum. Setelah saya bangun tidur, misalkan unazzifu baiti thumma azhabu ilal hammam liaghtasila wa atawaddo. Jadi saya bersihkan rumahku atau urattibu ghurfati, saya rapikan kamarku. Rapikan itu apa? Urattib. Rattaba yurattib. Urattibu ghurfati. Seperti yang saya ucapkan itu urattibu ghurfati atau urattibu hujrati. Hujrati itu sama ya, kamar juga artinya. Urattibu ghurfati, misalkan kalian mengatakan urattibu ghurfati hatta yakuna sariru, misalkan hatta yakuna sariru murattaban kama qablan naum. Nah, gitu ya. Jadi kalian improvisasi jawabannya, bebasin jawabannya ya. Urattibu ghurfati hatta sariri murattaban atau hatta yakuna ya. Hatta yakuna sariru murattaban, hatta yakuna ya, ditambah yakuna. Hatta yakuna sariru murattaban kama qablan naum. Saya merapikan kamarku sampai kasurku itu bisa rapi lagi sebagaimana sebelum tidur. Nah, begitu ya. Atau yang lain-lain, saya bebaskan pokoknya ini sekreatif mungkin. Madza ta'malu ba'dama tastaiqizu minan naum. Tastaiqizu itu untuk mudzakkar anta. Sedangkan perempuan tastaiqizina. Jadi ada tambahan ya-nya. Itu kalau fi'il mudhari gitu ya. Tastaiqizina. Anti tastaiqizina. Ba'dama tastaiqizina minan naum. Seperti itu ya. Ba'dama tastaiqizina minan naum. Setelah kamu itu bangun tidur, apa yang kamu lakukan? Itu. Apa yang kamu lakukan setelah kamu itu bangun tidur? Gitu. Ba'dama tastaiqiz minan naum. Terus jawabannya tadi bebas. Pertanyaannya ini juga saya bolehkan untuk artinya kalian improvisasi bisa. Misalkan di sini kan ba'dama tastaiqiz ya. Kalian rubah sendiri misalkan juga nggak apa-apa. Ba'dama taghtasilu sobahan. Setelah kalian mandi pagi, apa yang kamu lakukan? Ba'dama astaiqidhu ba'dama aghtasilu sobahan usaidu ummi li tanzifil bait wa tabkhi al-at'imah. Setelah saya mandi, apa yang dilakukan? Usaidu ummi, saya tuliskan, usaidu
ummi li tanzifil bait, untuk membersihkan rumah, li tanzifil bait, wa tabkhi ta'amil fatur, dan masak sarapan pagi. Itu ya, seperti yang saya ucapkan itu. Saya tulis di pesan itu. Usa'idu ummi litangzifil baiti wa tabkhi ta'amil fatur. Saya membantu ibuku untuk membersihkan rumah dan memasak makan pagi, memasak sarapan. Nah, itu. Bisa seperti itu, dan bisa jawabannya terserah ya. Ini jawabannya bebas ini. Yang penting ibarahnya salimah. Ibarahnya itu benar yang penting. Terus, madza ta'malu ba'da sholati subuh? Apa yang kamu kerjakan setelah sholat subuh? Ba'da sholati subhi aftahul mushafa liaqra'al Qur'anal Karim. Setelah sholat subuh, saya membuka mushaf untuk membaca Al-Quran. Auli ahfadhul Quran, atau untuk menghafal Al-Quran. Nah, bisa ya. Terus bisa setelah sholat subuh, bisa setelah ba'da sholatil isya, ba'da sholatil maghrib. Bebas ini ya. Nah, itu. Madza ta'malu fis sobah? Adatan atanawalul fatur atarawwadu qalilan thumma aghtasilu fa atanawalul fatur. Saya olahraga sedikit, amshi qalilan, atarawwadu qalilan, atarawwad. Olahraga itu atarawwad. Saya olahraga. Tarawwadu, ya tarawwadu. Atarawwad. Atarawwad. Saya olahraga. Kemudian apa? Atarawwadu, saya olahraga. Kemudian apa? Saya mandi dan makan. Bisa seperti itu. Fin nahar, di siang hari, fil masa di sore hari, fil lail di malam hari. Ini bisa semua ya. Nah, terus kan di sini ada keterangan. Adatan itu biasanya. Ini bisa kalian letakkan di awal, bisa kalian letakkan di akhir. Astaiqidhu minan naumi adatan. Thumma aghtasilu wa aghsilu thiyabi adatan. Aghsilu thiyabi adatan. Saya mencuci bajuku biasanya. Begitu ya, kalian gunakan. Selalu daiman juga, biasanya selalu, nadiron jarang, miroron sering. Misalkan tanyanya, madza ta'malu ba'da sholati subuh? Aqra'ul Qur'ana wa ukarriruhu hatta ahfadha wa ukarriruhu miroron. Dan saya mengulang-ulanginya terus sampai saya hafal misalkan. Munfaridan, misalkan ba'da sholati subhi aqra'ul Qur'ana munfaridan. Saya membaca Quran sendiri. Li'anna ummi tashtaghil bi umuri tabakh atau bi umuril matbakh. Karena ibuku lagi sibuk tentang perkara dapur atau tentang masak. Lagi sibuk masak. Nah, gitu. Ini kalian gunakan munfaridan. Munfaridan ya. Kalian gunakan kata apa? Munfaridan. Munfaridan itu untuk laki-laki mudzakkar, sedangkan kalau muannats munfaridah pakai tak ya. Ma'an bersama-sama. Ini pertanyaan madza ta'mal, ya kan? Kalau kita lihat itu pertanyaan apa? Madza ta'mal. Sekarang pertanyaan mata. Mata itu untuk bertanya kapan? Untuk bertanya apa? Kapan waktu? Mata, kapan?
Jadi pertanyaan tentang waktu mata. Mata tastayqidhu minan naum? Kapan kamu bangun tidur? Astayqidhu minan naumi? Bisa dijawab jam? Bisa. Fisa'atil rabi'ati sobahan. Jam 4. Mata tastahim? Kapan kamu mandi? Astahimu. Tastahim atau tagtasil sama ya? Bisa tastahim, bisa tagtasil. Tagtasil. Bisa astahim, bisa tagtasil. Tastahim atau tagtasil. Gitu. Bisa. Tatanawalul fatur. Mata tatanawalul fatur? Atanawalul fatur ba'da sholatil duha. Setelah saya sholat duha. Bisa seperti itu, bisa jam. Terus bisa juga setelah kalian mengerjakan sesuatu. Atau sebelum kalian mengerjakan sesuatu. Jadi mata itu bebas jawabnya ya. Bisa atanawalul fatur. Fisa'atis sabi'ati sobahan. Saya sarapan pagi jam 7. Bisa kalian mengatakan atanawalul fatur qabla zahabi ilal madrasah. Sebelum saya pergi ke sekolah. Bisa. Bisa seperti itu. Atau kalian mengatakan juga atanawalul fatur. Ini siapa yang nyala ini Mas Yanti? Diandra co-host ya. Dimatikan teman-teman yang masih nyala. Nah, jadi mata sekali lagi itu pertanyaan yang jawabannya boleh jam, bisa jam, bisa kalian sebelum mengerjakan sesuatu atau sesudah mengerjakan sesuatu. Bisa. Dan bisa juga yang lainnya. Itu tidak patokannya hanya jam. Makanya ini lebih ke bagaimana kalian merangkainya gitu. Mata tadhabu ilal madrasah? Kapan kamu pergi ke sekolah? Mata tal'ab? Kapan kamu bermain? Al-abu kuratal qadami? Saya bermain bola ma'asdiqai ba'da sholatil asr. Setelah sholat asar. Seperti itu. Bisa seperti itu. Jadi bisa kalian sebutkan seperti itu ya. Mata tatajawwal? Kapan kalian jalan-jalan? Tatajawwal itu jalan-jalan. Bisa kalian sebut tatajawwal? Tatajawwal atau tatamasya? Bisa juga. Tatajawwal, tatamasya. Atau kalian sebutkan tusafir misalkan. Tusafir lirrihlah, untuk jalan-jalan. Pergi untuk jalan-jalan. Bisa. Terus kalian lihat ya. Tal'ab, tatajawwal. Ini semua mudzakkar anta. Khitab lil mudzakkar. Kalau perempuan ya tastahimin, tatanawalin al-fatur, tadhhabina ilal madrasah, tal'abin, tatajawwalin. Ini waktu-waktu fi jawfil lail. Indama fi ay waqtin, kapan-kapan, ma'a ahyanan. Ini atajawwalu ahyanan ma'asdiqai yaumal ahad, pada hari Minggu. Itu ya. Masih al-kul al-an yaftah mikrofon indahu. Semuanya dibuka mikrofonnya. Radditu khalfi.
ikuti setelah saya sebelum kita praktek. Al-Kul yaftah mikrofon indahu. Al-Kul yaftah mikrofon indahu. Yalah. Raddidu khalfi. Maza ta'malu fi sa'ati tsalitsati sabaha. ماذا تعمل الساعة الثالثة صباحا Ini mana suaranya? Maza ta'malu ba'dama tastayqidhu minan naum. ماذا تعمل بعد ما تستيقظ من النوم Maza ta'malu ba'da salatis subuh. ماذا تعمل بعد صلاة الصبح Maza ta'malu fis sobah. ماذا تعمل في الصباح Maza ta'malu fin nahar. ماذا تعمل النهار Maza ta'malu fil masa. ماذا تعمل في المساء Maza ta'malu fil lail. ماذا تعمل في الليل Adatan. عادة Daima. دائما Nadira. نادرا Mirara. مرارا Munfarida. منفردا Ma'an. معا Mata tastayqidhu minan naum. متى تستيقظ من النوم Mata tastahim. متى تستحم Mata tatanawalul fatur. متى Mata tadhhabu ilal madrasah. متى Mata tal'ab. Mata tatajawwal. Mashi. Al-an al-kul yughliq mikrofon indahu. Aghliqu. Silakan matikan mikrofonnya. Mashi. Al-an man arada yarfa' yadah. Man arada yarfa' yadah. Arada an yutabiqa hadha yarfa' yadah. Man arada yarfa' yadah. Siapa yang mau? Yalah. Kok cuma satu ini? Yalah, man arada. Yalah. Man arad yarfa' yadah. Nah. Man aroda yarfa' di mana? Ya, nama itu Man arada yarfa' yadah. Nah. Abu Aziz, أستاذ نعم أستاذ Naufal Rifqi. نعم أستاذ Yalah, Abu Aziz takhtar soalain, dipilih dua pertanyaan dari sini, madza ta'mal, terus dua pertanyaan atau satu pertanyaan dari mata. Yang ini dua, madza ta'mal dua, summa mata wahid, takhtar wahidan, wa hakadza bil akas. Begitu juga sebaliknya nanti ya. Oke, Abu Aziz tabda bisual wa Naufal tujib. أستاذ ماذا يلا. تعمل بعدما تستيقظ من النوم؟ أستيقظ من النوم عادة إلى الحمام Azhabu ilal hammam. أذهب إلى الحمام ثم ثم أذهب إلى المسجد للصلاة التهجد. Nah, San. ماذا تعمل في الصباح؟ في الصباح أنا أحفظ حلقتي
ahsulu, yahsulu, liuhassila lihassila, liuhassila liuhassila, eh, mada, alamah jayyidah, hasil yang baik. alama jayyidan. Alamah jayyidah, nilai yang baik, atau natijah jayyidah, natijatan jayyidah, hasil yang baik. Jaga halaqah mada ma'al arabi. Halaqah, mada turid min halaqah? Apa yang Ana menerima setoran menerima setoran hafalan? nyimak ya. Naam, Ustaz. Fi sobahi asma'u Oh, hifdha at-tullab. Asma'u. fi sabah, ana asma'u hifdha at-tullab. Naam. Yala, wahid akhar, mata? متى تستحب؟ Astahim ba'dal halaqah. Ba'dal halaqah, halaqatis sabah. Naam. Ahsan. Al-an bilakas, tafaddal. Mada ta'mal ba'dama tastayqidhu minan naum? أعمل وأستيقظ من النوم. Tanpa mengatakan amal, ba'dama astayqidhu minan naum. بعدما أستيقظ من النوم أقرأ صحيفة أحيانا وأقرأ قرآنا أحيانا. Naam. Mada ta'malu fil masa? لا أسمع. Madza ta'malu fil masa'? عادة أنا الرياضيات Atarawad? أتروض. ثم أتجول. Atajawwal qalilan. أتجول قليلا. Naam. Mata tastayqidhu minan naum? أستيقظ من النوم في الساعة 5 الصبح. Fi sa'atil khamisati 5 sobahan. الصبح صباحا. Sobahan. Mata Mada tazhabun? taqul? Sobahan. أستيقظ من النوم في الساعة 5 صباحا. Ahsan. Barakallahu fikuma. Naam. Jayid. Mayanti? Mayanti? Opi? نعم أستاذ. Diandra? نعم أستاذ. Diandra takunina host co-host ha? Tutfiin mikrofon. Masih? نعم. Yala Diandra al-an. Masih Diandra? نعم أستاذ. Tutfiin mikrofon indahum adatan. Masih. Opi, yala tas'alina thalatha as'ila. Su'alain min fawq wa wahid min tahat min mata. Wa Diandra tujibin wa hakadha bil atas. Tafaddala. ماذا تعملين في النهار؟ في النهار أنظف البيت. ماذا تعملين بعد صلاة الصبح؟ بعد الصلاة أقرأ الورد. ثم بيني أكثر
Aqra'ul wirid thumma madza ta'malin ba'da hadha? ثم أسقي تنام ماذا Az-Zuhra, أستاذ؟ الزهرة. asqi Az-Zuhra, bunga. نعم. Nah, Aidi, ulangi. نعم. أقرأ الورد ثم أسقي الزهرة. Nah, متى تتناولين الفطور؟ San. أتناول الفطور في الساعة 7 صباحا. San. Nah, الآن بالعكس. نعم. ماذا تعملين بعد صلاة العصر؟ بعد جيد. صلاة العصر عادة أنا أستحم في الحمام. Nah, fil hammam. Thumma, kemudian ثم أقرأ القرآن أو أقرأ الكتاب. nah, San. ماذا تعملين في المساء؟ في المساء عادة أنا أطبخ. أنا أطبخ. Adbukhu. أنا أطبخ في المطبخ. نعم. ثم متى أستاذ؟ Mata. متى تذهب إلى السوق؟ Tadhabin. نعم. متى تذهبين إلى السوق؟ Hasan. أذهب إلى السوق صباحا في الساعة 7 صباحا. Ahsanti. نعم. Yalla, burik tuma. Nah. Fauqiyah, نعم أستاذ. Mayanti. Ya Ustaz. Yalla. Fauqiyah tas'alin. Fauqiyah tanya dulu. Thumma Mayanti tujibin wa hakadha bil aks. Tafaddola. Sudah. ماذا تعمل في النهار؟ Adatan apa ya, bekerja amal fi syarikah. Ukmilu amali. Ukmilu amali fi syarikah. Ahsan. Terus Nah. ماذا تعمل بعد ما تستيقظ من النوم؟ Ta'malina ya. Kalau perempuan ta'malina. ماذا تعملين بعدما تستيقظ من النوم؟ Ba'dama tastayqidhina. بعدما تستيقظين من النوم. Adatan apa namanya? Usolli. Ya usolli tahajud. Tuma aqra'ul Qur'an. Ahsan. Ya. Terus? Fauqiyah. Nah, Ustaz. Yang mata. Mata sekarang. Mata tatanawalul fatur. Tatanawalina al-fatur. Naam. Miraron miraron fi pakai adatan saja. Adatan fi
sana ya? Jam Fisabiati Fisabiati sana. sobahan. Oh ya, sobahan. Nah, fisabiati sobahan. Yang sobahan. lengkap jawabnya atana wal fatur adatan Adatan fisabiati sobahan. ahsan. Al-an Mayanti tas'alin Fauqiyah tujibin. Tafadhali. Mada ta'malu fi Ta'malin ya sa'at kalau perempuan. ya. Mada ta'malina fi sa'ati apa namanya? Salah sati sobahan Fi sa'ati thalithati. fi sa'ati sati sobaha. في الساعة الثالثة صباحا أصلي التهجد. Thumma Mada kemudian ngapain? kemudian ngapain? ثم أقرأ الدعاء. Nah, ahsan. Yalah, Mayanti. Sali. Mada ta'maluna fi saati sab'ina sobaha. Fi sa'ati sabi'ati sobahan. Naam. Ya, fi sabiati sobaha. في الساعة السابعة صباحا أتناول الفطور ثم أستحم. Thumma apa? Thumma apa? ثم أستحم. Naam. Ahsan. Mata. Mata takmalina ila syarikah. Mata ta'malina fi syarikah. Ya, fi syarikah. Kalau nggak kerja أعمل إلى الشركة في ساعة الثامنة صباحا. Ahsan. Fi sa'ati thaminati sobahan. Ahsan. Masyi. Jayid. Uriktuma. Nah. Nawa? نعم أستاذ. Afifah? نعم أستاذ. Yalah. Afifah kok limadha la tarfa'ina yadaki? Nasi. Nawa tas'aluha thalatha as'ila thumma Afifah tujibin wa hakadha bil akas. Yalah. ماذا تعملين في الساعة الثالثة صباحا؟ في الساعة الثالثة صباح عادة صلاة أصلي تهجد ثم أكرر حفظ القرآن. Nah, uraji bisa aja uraji ya. Uraji'u hifdzil مراجعة حفظ القرآن. hifdzul Quran. حفظ القرآن. Yalah Nawa. ماذا تعملين بعد صلاة الصبح؟ بعد صلاة الصبح عادة بعد صلاة الصبح عادة apa tadi Ustaz? Mau ulang Ustaz selain ukarir? Uraji Muraji'u hifdzul Quran
thumma nama ukhra. Wa anamu. Wa Tidur anamu. lagi. Wa anamu. Wa anamu Marratan ukhra. ukhra. Nah. Thumma. Yalla, mata. Mata tastahimmu Tastahimina. Mata tastahimina Afifah? Naam, Ustaz. Mata tastahimin? Naam, Ustaz. Tastahim. Astahimu. Astahimu fis sa'ati thamaniyah. Aminati. Naam, Ustaz. Thaminah. Fis sa'ati thaminati. Sobahan. Fis sa'ati thaminati sobahan. Nah. Yalla, al'an bil akas. Tas'alin. Madza ta'mal fil masa? Na'malu amalu fil masai Tanpa amalu ya, langsung perbuatannya. Fil masa miroron. Fil masai aghsilu miroron. Aghsilu malabisi adatan, pakai adatan saja. Fil masa aghsilu adatan. Malabisi pakaianku. Fil masai aghsilu malabisi adatan thumma astahim. Naam. Madza ta'mal ba'da ma tastayqidu minan naum? Astayqidu minan naum ba'da astayqidu minan naum atawadda'u thumma usalli subha. Mata tatanawalul fatur? Atanawalul fatur fi sa'ati ataniyata asyara fin naharon. Atanawal ghada itu namanya. Makan siang. Masih burik tuma. Nah. Burik tuma. Yalah. Sekarang ini ya, bacaan ini ya. Masih. Al-an kul yaftah mikrofon indahu. Al-kul yaftah mikrofon indahu. Iftahu. Semuanya dibuka mikrofonnya, nggak apa-apa? Ini mana kok nggak ada yang dibuka? Yalah. Raddidu khalfi. Muhammadun talibun fil madrasati tsanawiyah. Muhammadun talibun fil madrasah tsanawiyah. Umruhu 19 sanatan wa huwa yaskunu fi baitin jamilin fi hayyil matar. Fi syari'il Qudus. Qala Muhammadun ya walidi
La astati'un nauma wa la astati'ul qira'ah. Qala قال Muhammad محمد يا والدي nauma ولا wa أستطيع قراءة Sautu ta'irati muz'ij. Sautu غير ta'irati مزعج Limadza la nantaqilu ila baitin jadid? limadza لماذا ننتقل إلى بيت جديد Qala waliduhu isbir ya walid ya waladi. قال walidu ولدي Hadhihi akhiru sanatin lil mataril qadim. هذه آخر الدار القديم Qala Muhammadun wa halil matarul jadidu dakhilal madinati aidha? wahai Qala waliduhu la. Qala Al matarul jadidu kharijal madinah. المطار Ibtasama Muhammadun thumma tanawala kitabah. ابتسم محمد ثم تناول كتابه Masya Allah. Al-Kul you klik mikrofon. Semuanya ditutup mikrofonnya. Diandra agliki mikrofon indahum. Nah. Nah. Al-an man arada an yaqra yarfa' yad. Ya, sekarang siapa yang baca yarfa' yadah? Masih. Rila, نعم أستاذ kaifa haluk? أنا بخير والحمد لله يا أستاذ شكرا أستاذ Iya. Diandra? نعم أستاذ Dialah. Rila taqra'in minal bidayah ila qawlihi limadza ila qawli hadha ya. Sautu ta'irati muz'ij. Sampai sini ya. Thumma Diandra tukmilin limadza la nantaqilu ila akhir. Yalah, tafaddalah. Rila dulu. محمد Nah. محمد طالب في المدرسة الثانوية عمره 19 سنة وهو يسكن في البيت جميل في بيت جميل في حي المطار في شارع القدوس قال محمد يا والدي لا أستطيع النوم ولا أستطيع القراءة صوت طائرة مزعج مزعج Ini tanpa tanwin ya. Sautu ta'irati muz'ij. صوت طائرة مزعج Tidak ada tanwinnya. Ini salah ya. Oh salah. Sautu ta'irati muz'ij. صوت الطائرات مزعج. Ahsan. Yalah, Diandra. نعم لماذا لا ننتقل إلى بيت جديد قال والده اصبر يا ولدي هذه آخر سنة للمطار القديم قال محمد وهل المطار الجديد Wahalil mataru. نعم وهل المطار الجديد داخل المدينة أيضا قال والده لا المطار الجديد خارج المدينة ابتسم محمد ثم تناول كتابه Ahsan. Burik. Nah. Ini PR-nya menerjemahkan ya. Wazifah menerjemahkan.
Dan itu nerjemahkannya nanti dijapri saja ke saya ya. Kalau yang sudah selesai bisa dijapri. Masih. Sekali lagi kita baca biar kalian ingat. Nah. Man arada yarfa yadah. Abu Aziz. نعم أستاذ. Naufal. Naam Ustaz. Yalah. Tafadhal ya Abu Aziz, ya Aba Aziz. Ila qawlihi Muhammad. mus'ij wa ba'dahu Naufal taqra. Hakadha. Yalah. محمد طالب في المدرسة الثانوية. عمره 19 سنة وهو يسكن في بيت جميل في الحي المطار في شارع القدس في حي المطار في شارع القدس. قال محمد: يا والدي لا أستطيع النوم ولا أستطيع القراءة. صوت الطائرة مزعج. صوت الطائرات. صوت الطائرات مزعج. Limadza la Yalah nantaqilu? Naufal. Naam Ustaz. Limadza la nantaqilu ila baitin jadid? Qala waliduhu isbir ya waladi. Isbir ya waladi. Ya waladi. Isbir ya waladi. Hadhihi akhiru sanatin lil maqaril qadim. Qala Muhammad wa halil maqarul jadidu dakhil al madinati aidun. Qala waliduhu la. Al maqarul jadidu kharij al madinah. Ibtasama Muhammadun thumma tanawal kitabah. Ahsan. PR-nya terjemahkan ya. Nanti saya screenshot. PR Jabri saja. Najib. نعم يا أستاذ. Yalah. Raqam awal, tafadhal. Muhammadun nukta fil madrasati sanawiyah. Muhammadun talibun fil madrasati sanawiyah. Ahsan. Ahsan. Mayanti. Ya, Ustaz. Athani. Nomor 2. Yaskunu Muhammad fi baiti jamilin. Ahsan. Opi. As-salis. Naam. Baitu Muhammadin fi hayyil mator. Ahsan. Diandra. Ar-rabi'. Yaskunu Muhammad fi syari'il Qudsi. Ahsan. Ahsan. Rila. Al-khamis. نعم أستاذ. هذه آخر نقطة لمطار القادم. سنة Al-qadim. نسيت أستاذ. Apa? سنة. Akhiru. Ahsan. Sanatin. Akhiru sanatin. شكرا أستاذ. Akhiru sanatin. Nah. Masih. Satu lagi ya, latihan satu lagi ya. Nah. Lihat, al-matarul jadid kharijal Madinah. Kemudian diganti madrasah, al-madrasatul jadidah. Kalau ini pakai ta, maka sifatnya juga pakai ta ya.
al-madrasatul jadidah kharijal Madinah. Kemudian kata keterangan tempatnya, dzarafnya diganti dakhil. Al-madrasatul jadidatu dakhilal Madinah. Wah, hakadha. Masih? Jadi kalau keterangan tempat artinya dzaraf diletakkan di sini. Dakhil di sini. Kharij diletakkan di sini. Masih? Nawa? Hadir. Naam Ustaz. Nah, ana aqra awalan al-madrasatul jadidatu dakhilal Madinah. Yalla al-mal'ab. Tafaddal. Al-mal'abul jadid dakhilal Madinah. Ahsan. Afifah wasat. Wasat tengah. Nah, Ustaz. Al-mal'ab jadid wasatul Madinah. Ahsanti. Al-hadiqah. Al-hadiqah. Najib? Naam Ustaz. Al-mal'abul jadid wasatul hadiqah. Wasatul hadiqah. Bisa. Tapi rubah saja yang madrasah. Yang mal'ab. Al-hadiqatul jadidah wasatul Madinah. Ahsan. Al-hadiqatul jadidah wasatul Madinah. Abu Aziz? Naufal? Naam Ustaz. Amam? Al-hadiqatu al-jadidatu amamal Madinah. Ahsan. Mayanti? Khalaf? Al-masbah? Al-masbah. Masbah tuh yang akhir ya? Apa? Al-masbah itu awal. Al-masbah itu tempat. Kolam renang. Kolam renang. Yang tunggu sebentar, yang mana? Maksudnya Yang mana? al-madrasah diganti ya atau gimana? Ya, al-madrasah diganti. Diganti dengan Masbah. Nah, betul ya, Mayanti sudah betul. gimana? Jadi madrasahnya diganti Masbah. Iya, al-masbah. Madinahnya yang diganti itu. Enggak, Madinahnya enggak diganti. Enggak diganti. Madrasahnya yang diganti kan? Iya. Ya, al-masbah al-jadidatu dakhila Madinah. Al-jadi itu Al-jadi. enggak ada taknya. Al-jadidu dakhila Madinah. Amama di atasnya amama sudah. Oh, jadi al-masbah jadi itu amama Madinah. Ahsanti. Opi. Khalaf. Naam. Khalaf. Naam. Al-masbahul jadidu khalfal Madinah. Ahsanti. Diandra. Al-matar. Naam. Al-matarul jadid khalfal Madinah. Ahsanti. Rila. Naam Ustaz. Al-mataru al-jadidu kharijal madinati. Ahsanti. Yala dhunnu yakfi. Man indahu soal? Siapa yang punya soal? Saya Ustaz. Nah, tafadhali. Itu yang tugas terjemahannya di Japrinya di WA. Japri WA aja, Japri WA saya. Oke. Nanti saya lihat. Nanti saya screenshot, saya taruh grup, kemudian kalian Japri WA-nya ya. Biar saya lihat terjemahannya bagaimana. Masih? Bisa. Ya, laman indah soal?
عندي أستاذ. نعم تفضل. في السؤال هناك يكتب ماذا تعمل بعدما تستيقظ. Kalau dibuat nggak pakai itu Ustaz, kalau nggak pakai ma, apakah sama artinya Ustaz? Nggak bisa. Setelah ba'da itu harus ada ma-nya atau ada an. Jadi ba'da itu setelahnya kan fi'il dia. Harus ada pemisahnya yang mentakwil sebagai masdar. Bisa ma seperti itu atau an. Ba'da an tastaiqidha. Ba'da ma bagus. Nah. Nggak bisa langsung. Ba'da itu nggak bisa setelahnya langsung fi'il. Nah. Oh ya Ustaz. Nah. Man indahu soal? Jazakallah khair. Nah. Kelas? Nuhalil? Ini soal Ustaz. Nah, tafadhol. Tadi kan Ustaz bilang bahwasanya kata ba'da itu tidak bisa setelahnya fi'il. Kalau kata qabla bagaimana Ustaz? Apakah sama? Sama. Baik Ustaz, terima kasih Ustaz. Qabla an astaiqidh. Kalian mengatakan begitu. Kalau qabla itu apakah pakai ma atau cuma pakai an aja Ustaz? Ataukah beda dengan qabla ma astaiqidh bisa juga. Baik Ustaz, terima kasih Ustaz. Syukran. Halan. Khalas nuhallil wa nusalli 'alan nabi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli